Siguientemente, mi kier elabora breve un rato riba e incidente cu a tuma lugar ayera na nos Instituto Correccional Nacional. For di ayera mi ta den contacto cu leiding di e instituto. Manera ta conoci, tin tres preso a purba di huy, pero mesora nan a wordo gara tambe. Anto di e banda aki tambe mi kier a para keto un rato pa elogia un rato e trabou di tur esnan cu ta traha na KIA, e trahadornan, pero tambe esnan di SEA y esnan di Cuerpo Policial. Mi a ricibi e reportahe pa loke ta e incidente aki di e director di KIA, pero tambe e director di SEA. Awe mainta, por cierto, ainda nos a bolbe reuni. Y mi mester bisa, si no ta pa e bon colaboracion entre e tres departamentonan aki cu mi a menciona y e bon procesonan cu ta bon aligned na otro, lo esaki no por ta e resultado caminda manera m'a wak diferente titular tambe den un tempo record a logra gara e tres presonan aki. Esaki un bes mas tambe ta mustra un rato e retonan grandi pa loke ta trata nos Instituto Correccional. Bo tin e parti obviamente infrastructural, bo tin e parti di material, pero di un banda tambe adaptacionnan legislativo cu lo mester tuma lugar. Mi mester bisa cu ex-minister di Husticia, señor Bikker, ya caba todo tin un concepto di ley entrega na DWJZ pa asina bo por percura cu e hecho cu un persona ta trata di huy ta castigabel tambe pa ley y cu un strafmaat basta halto tambe. Cu esaki tambe nos ta en espera di e contesta di Directie Wetgeving pa e concepto di ley aki tambe por bay wordo trata den Parlamento. Di e banda aki tambe un bes mas nos lo bolbe manda un carta pa Hulanda pa bolbe accentua e importancia pa nos por yega na un instituto correccional nobo, pasobra manera ta conoci, mirando e magnitud di e proyecto aki, lo mester tin permiso di Hulanda pa nos lo por bay adkeri e fondonan necesario pa por financia un proyecto asina. Pero no obstante tur e retonan aki, mi mester bisa cu ta adapta procesonan pa bo por keda garantisa seguridad na nos instituto correccional, seguridad obviamente pa personal y pa detenidonan, paso e ta un responsabilidad cu pais Aruba tin. Recien ainda e comision CPT a bishita nos tambe, caminda nan a audit diferente procesonan, pero mi no por keda sin menciona un bes mas si e tremendo cooperacion cu todo tin entre e trahadornan di KIA, trahadornan di SEA y trahadornan di Cuerpo Policial pa di e forma ey por a captura tur e tres personanan aki mesora.